Tohón bicí fuaindóttin riyal adde Kuranor bicí ki óiye, zorurot óiye. Yárfore maiyafuain zuún asé, itarálla bóliyore matár uggúa uggúa thufi bicí ki óiye, zorurot óiye. Alhamdulillah, fonná foribálla, Kurani elóm, hádisor elóm foribálla zudi onorá bebostá gorí di farodde óite gile, onorár maa bafor koborot, attiyo sózonor koboror mazé Allah taala ajor azimor mustahek banaiyóre, isali sóab hísabe onorár koboror mazé, onorár maa bafor koboror mazé incállah zaibó, amodonir mazé torki dibó. Toi bala musibottú Allah taala hefazot goríbou. Toi maiyafuain adde morotfuain bicí bicí asé, riyal adde Kuranor ar thufi. Maiyafuaindor thufir inor zorurot óiye, farodde óite gile incállah onorá mane ki de asé, añárálla bóliyore diba, ar morotfuaindólla bóliyore uggúa uggúa thufi, yárfore Kuran adde liyar eriya. Toi bicí fuain asé, macállah, bicí cúndor gorí talimó soler. Toi إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة أو صدقة جارية أو علم ينتفع به وولد صالح، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi de asé hádis corifor mazé formaiye, manúic mori gile goi tinnán amol baki táibo, ek lombor mazé sodkaye jariya. Mottob bandí diyo, modorosa bandí diyo, mosjid, mane ki de asé, rasta bandí diyo, foóir kuri diye, fanir bebostá gorí diye, iín óilde sodkaye jariya. Zetodin manúic ókkolor faida hásil goríbo, iín isali sóab, iín beggín maa bafor koborot zaibo. Dui lombor mazé wolode sóaleha, nekkar fuain. Tin lombor mazé zaiyóre mane ki de asé, wa elóm, ze elóm nize foijjé ar ekzonore foráiye. Te e sóab iín moronor baade incállah baki táibo. Te alhamdulillah, video gán saiyóre zudi onoráttun mane bála lage óite gile, incállah fuain inolla hoiyé de zorurot iín fura goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.